Sal kwthang kwthangno kwrak salo Bishalgarh State Bank bwskango scooty ni lock swbaiwi 30,000 rang khogwi tlangjakha Jahar Debbarma mungwi khoroksa CRPF jawan. Patimungni yagulo Bishalgarh thanao thangwi koksilchamung yapharkha Jahar Debbarma. Patimung Bishalgarh thanani Lembutori Hajari Chumni amchaio. Salse koroya salbrumno Bishalgarh thanani kaisa ya kaisa amchaio sikok hapmani patimungo belaino jwngjalo kwlaijak amchaini jotto lukurok. Phiyaba sikokrokni samung humungno kasu thani yak bukcha Bishalgarh thanani police. Aboni bagwi uanama tei kwmangmao kwlaijak amchaini jotto tongkosong lukurok. Kwrak salphungo haino hai sal kwthang kwthangno Bishalgarh State Bank bwskango scooty ni lock swbaiwi 30,000 rang khogwi tlangjakha Jahar Debbarma mungwi khoroksa CRPF jawan. Bank ni kiphilwi phaiwi naiba scooty ni lock swbaijak. Aboni loge loge kwrwikha scooty ni box bisingo tonijak 30,000 rang. Abono nugwi Jahar Debbarma bokhorogo bai kwlaikha nokha. Patimungni yagulo Bishalgarh thanao thangwi koksilchamung yapharkha Jahar Debbarma. Bishalgarh SBI ব্যাংকে আসছিলাম। হ্যাঁ। SBI, আমার স্কুটির ভিতরে 30,000 টাকা ছিল। কত টাকা ছিল? 30,000 টাকা। আচ্ছা। 30,000 টাকা। তারপর ব্যাংকের থেকে কাম করে এসে আমি স্কুটি খুলে দেখলাম, কিন্তু স্কুটিতে মানে লক লাগাইতে গিয়েছিলাম, ওটা আমি কনফার্ম করতে পারতাম না যে লক আসিল না আসিল। আমার কোনো কনফার্ম নেই। আর এসে কি দেখছো? এসে দেখলাম স্কুটিটা খোলা ছিল। হ্যাঁ। খোলার পর দেখলাম, চেক করলাম, 30,000 টাকা আমার নাই। নাই। এখন আপনি কোন জায়গাতে আছেন? এখন আমি আছি বিশালগড় থানাতে। আপনার নাম? জহর দেববর্মা। বাড়ি? বাড়ি লেম্বুতলি। Koksilchamung yapharmani yagulo scooty ni rang khoknairokno naitugwi tikhlai de mano Bishalgarh thanani police. Abo jorano kok sanai. Phiyaba abono twi kasajak rasai rangni swngmung. Bishalgarhni simi Ashish ni kokthum, Chini Khorang.